Вайн нохчийн матте юкъахь цхьадолу дешнаш ду гарматан башхалла шайца йолуш. Гарматан бохург оьрсийн маттахь аьлча диалект ду иза. Оцарах цхьадолу дош ду, масала, цхьаболчара пуьчаш олу, вукхара аьшпаш олу. И шиъ а дош нохчийн маттахь нийса ду. Цу рогӀехь догӀуш ду, масала, хьуьйлахь алар, дӀогахь алар. И шиъ а дош нийса ду, шайца гӀалат доцуш. Оцу рогӀехь догӀуш кхин дало масална масех дош хир ду. Цхьаболчара чиркх олу, вукхара стогар олу. И ши дош шайца гӀалат доцуш нохчийн маттан цӀена ши дош ду. Иштта дуккха а дало дешнаш ду, цхьана гарматахь цхьана кепара олуш, кхечу гарматахь кхечу кепара олуш. Амма вайна хаа деза, массо а дош ца хуьлу гарматан юкъадогӀуш. Масала, гӀорта олу, нийса аьлча, ворта ду цигахь. ГӀ ца дуьллуш, в дилла деза цу хьалха. Цу юкъара догӀу, масала, эшар бохуш долу дош, нохчийн маттахь и да дац. ТӀаккха цӀено бохуш долу дош нохчийн маттахь дац. Дуккха а делахь цӀенош хир ду, цхьаъ делахь цӀа ду.